Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Margie ti panagayat ni Rico. Naragsakan mat ni Jenalyn agayem na, para kan kuana. Kan kastamot ten dagiti gagayem ni Rico, para kan kuana. Pinalagipan mat ni Nana Oping ti anak na. Ano addaman ti kayan ayat daytoy, kat siguradwon na amagustuhan na. Kan impalagip na, at ikayat na apara iti anak na. Kat ti babae am ay panakkel iti kaadwan. Iti panagsarita da Margie kan Jenalyn. Adda nadlaw ni Jenalyn iti gayem na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluhan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya nga rod ti parikot mo. Ibagam ko makanyak. Gayem na. Wano, awan pa nagtalak mo kanyak. Masikogak, friend. Anya, Jak amuno anya ti aramidag. Mariribo ka na. ngam amo ka diniri ko ti may papan iti dayta. Saan pa'y? Ipakaamom kan ko na Iti kasta maamuan na. Ibagam metten kin ni Auntie Emily. Iti kasta amo na. No kayat mo kaduan ka. Madanagan nak, friend. Jak amuno anya ti reaction da. No bilang laang. Kat, anyangin nga rod. Alangan, asaan mo nga ibagakan ko na. Niri ko ti makatulong itaken ka iti dayta a sitwasyon mo, friend. Ne, abay nga pare. Kasla na unag ti pampanuno tama. Abay nga minaya, anya ti parikot. Agsubsubli ni Jane. Anya? Ni Jane nga ex-girlfriend mo? Uwan pare. Anya? Mariribo ka nak. Jak amo no niya ti aramidak. Aklunak nga dapay la panagayat ko kan na. Angam no apay mo ano kaano nga addan ni Margie. Isumat ti kayat na panagsubli. Ay saos, narigat dayta sitwasyon mo pare. Ang adagan ka dayta. No asino tinatimtimbang kadakwada. Oh, itaman pa'y akas tatila nga manakaw. Adda ka di parikot mau, ajak amaw. Ibagam no anyaman dayta. Iti kasta, amaw. Kan matulungan ka, no addaman may tulong ka. Parikot ko ngamin ni Jane. Ha? Kayat na ti agsubli. Amok nga ay ayatang pailaang ni Jane aging gayta. Ah, Anya pailaang nga itar aramidam. Subliya mo na. nanang. Ay ayatag mo't ni Margie. Ay narikaw. Oray saan ko pa'y anakit kita dayjay amarji iti personal. Amok anatimtimbang ni Jane ngam isaw. Ni Jane adda amin kan kuana ti kayat ko iti may samanugang. Adda kabailan na iti biyag. Di adal. Kan adda langana. Saan laeng abasta-basta langa. Iso tay makuna ang maipanakol iti kadwan. Anya. Iso asinamon da jamarje. Ni Jane ti kayat kaw aparaken ka. Hello Margie. Hello, Rico. Kumusta ka? Apay, asaan ka mo nga agte-text? When nag-chat ka niya. Anya ka din ti mapaspasama kan ka. Okay lang. Awan parikot. Makumikumak lang ita. Iso ajak o na makatext. Ken makaawag. Kasta ka di? Huwag gayam. Kaano nga umay ka? Ada ko maibaga. Anya dayta? Ibagak tulangan, inton umay ka. Sige nga rad. Umayak ta. Apay na te pregnancy test nga inyawat mo kanyak. Masikugak. Ha? Saan mo ka di anang nagtimbagak? Apay, akas ta ti reaction mo. Sigurado ka kaditi dayta nga imbagam. No iti panagkunan kat agang angawak. Nagbidot ka. Saan anasaya at nga angaw ti kastoy, dubilang laan. Anya? Diyak mo no apay akas di mo tinari ko kanyak, friend. Ha? Idi na mo na ama si Kugak. Kasla nagbaliw matan, ti pa nakilangan na kanyak. Ay na friend, di ka ka din mas daaw.
Kaadwan alalaki ita panawin, no naaladan ti kayat da, iiwan ka sa ere. Kasta. Kasarita man na imbag ni Rico. Saan anasaya at dadya nga impakita na ken ka. Rumbang atakderan na ti obligasyon na ken ka. Nang runa iti agbalin nga anak yo. Nanang, ada ko man napatag nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ka. Masikog nga minin ni Margie. Namabalin kat agnaid payla diti balay. Anya. Pangasiw nanang. Di kay kumagkadkad. Italang agkiddawa kada kayo iti pabor. Anya tinararamid mo, Rico. Kasanon ni Jane iti kastang inaramid mo. Imbagak ken ka ani Jane ti kayat kong agbalin amanugang saan kaday. Anya? Ha, iti kaano man. Jack maklaw na di amarjay. Nagan na paylaang, Jack magustuhanan. Mariribu ka na. Diyan ka mo daramida, pare. Adagan ka dayta, pare. Adda ka mo iti husto nga edad. Alangan mat, ngagpaisuro ka pailang itinam. Nga oray may papanin ka na ayat. Saan mo ta? Saan la day ti parekot ko? Anya ba pare? Diyak may libak. Ay ayat agpailan ni Jane. Iso ti kayat ko makaden na iti itong palbiyaga. Masigugmatan ni Margie. Anya? Kaya't mo asawan, saan mo atakdaran ti obligasyon mo kini Margie? Takdara ti obligasyon ko. Kasama ti agbalin nga anak mi. Ayun pa nagrik na kasla na pukawan ti panagayat ko kani Margie. Ni Jane ti ayayata ka. Unay kan pare. Saan mo't nga ayam dagiti babae, tapno kasta ti aramidem. At damat rik nada masaktan. Nang runan ni Margie. Ha? Agpanunot ka na imbag pare. Narigat, ti agdardarasudos. Mabainak met ngamin nga agdamag iti gayem mo, Jenaline. Auntie, Amangan ngamin no panunuten na, apakibibiyangak tibiyag na. saan mo't siguro akasta, auntie? Kat, anyat ibagbaga na maipapan iti boyfriend na. Ay, day tangarod ti parikot na, auntie. Saan ang masigurado ni Margie no disidido ni Rico atakderan ti sikog na? Anya, Maasyanak iti gayem ko, auntie. Ninamnaman na adwada asumango iti sitwasyon da ita. Ngam kasla saan mo't? Saan pa yun nga imay nagparparang ni Rico dito ibar? Manumot ten alawas. wen nga agpaiso, nadlaw kumat da ita. Kaasimot ni Margie. Bayam, numara na karumwar iti silid na. Kasarita. Ala, umanugotak nga agnaed kayo dito'y balay. Ngamjak kaya ti buhay prinsesa, ah? Nanang. Ibagam iti day di amarjay, dagiti jak kaya, kan dagiti banag akayat kaw. Iti kasta, aware iti panagnaed na dito'y balay. Uwe nanang. Di kay madanagan ta saan asadot ni Margie. Amo na ti agtrabaho iti unag ti balay. Nasayat no kasta, rumbang lang nga muna. Tadusan, talagasan kamay nga kinaawatan. Umanugot nga agnaad ta iji balay. Iso na lang, numaanusam ni nanang. Istrikto ni nanang. Ado dagiti banag adi na kayat. Iso, pasensya ka kuman. Anusam asikati agad jas. Okay lang kanya, Rico. Awan parikot iti dayta. Nagpakada ka ni ti boss mo? Saan pa'y? Panggap ko ti agpakada inton malam. Kalpasan ti panagpakada. Umawag ka kanyak. Tulungan ka ang mga wit iti gamit mo. Agyaman unay, Rico. Anya ti planum ita balasan ko. Auntie Emily, sapay lang ko mata maawatan dak. Kabailak pa'y mo ti agtrabaho. Iso na laang tasaan akayat ni Rico. Ngamin, medyo madlawan ti tiyan ko.
Maawatan ka. Awan parikot. Sabay la kumata ag talinaad lata ti ayat ken ornos iti nagbaetan nyo. Agyaman ak unay, auntie. No makipagnaad ka iti pamilya ni Rico, anusam, sika ti agad just. No nasken nga awatem ti amin, aramidem. Wan, auntie. Kat no bilang man ta makapagpasngay kanto, kat kasapulam tumanen ti trabaho. Umay kalat ta ditoy. Welcome ka ditoy. Agyaman ak, auntie. Nakasingsingpot kayo unay kanya. Ay na, sapay la kumatag kinaawatan kayo iti ina ni Rico, friend. Dayta nga ro ti pagdandanagak. No ngamin agis istorya ni Rico. Kanayon na nga ibaga nga istrikto ti inana. Pakibagayam latan. Saan mat siguro abasta agistrikto latan, no awan ti makagapo. Ay, sapay kumaa. Oh, adaytan, lugan ni Rico tinagsardeng iti batog. Inkan, O sige, inakon, friend. agan-anad ka ha. Nainba nga oras yun, nana. Kastamad kan ka. Wangayam, sakbay anagam-am mo kayo iti anak ko. Anya ti sigod at trabahom. Kwa, awan, nana. May saaklaan nga babaunan. Anya. Nana. Tapno ammom anya. Jay ex-girlfriend ni Rico. Kayat na ti makisinobla ni ti anak ko. Edukada day jay. No saan ka kumaamasikog, sinublian ko man ni Rico day jay. Anya. Amok nga aging gaita, kat ay ayatan pailaang ni Rico ni Jane. Isuasan ka amang namnama, nga ayatan na ka. Nana. Inar-arapaap ko at imaasawa ti kakaiso ng anak ko, kat jay adda kabailan na iti biyag. Tay babae, ang maipanakal iti kaadwan. Ang, babaunan? Nana. Saan kumamot akas tati pa nagsasauyo? Apay kit dinasan, kat pudno may. Naimbag kumanubak ng kaakaskin ni Jane. Ngam saan man? Apay akas ta tilangan. Apay ngagsangsangit ka. Nasayaan ta si Mang Patkan. Agpudno ka man kanya, Rico. Pudno ka di nga ada ex-girlfriend mo, ngagnagan iti Jane. Akayat na ti makisinubyan kan ka. Ibagam kanyak ti pudno. Sino tinakaibagay ti daytakan ka? Saanan anas kan nga ibagakpay. Isu ka di ti makagapo. No apay akanayon as saan ka amakaid na. Isu ka di ti pampanunutem. Margie. Isumungbat ka. Wen. Pudno. No, sino man tinakaidanon iti daytakan ka. Pudno. Aging kaita. Ay ayatag pailan ni Jane. Ayun, gaputa masikog ka. Napilitan na ka nang yawid kan ka dito'y balay. Ngam, saan na kayat asawan dayta? Ngayayatan ka. Ipagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya. Anya ti pagbanagan, ti ayan-ayat da Rico ken Margie. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.